Tuna. Kahung ba lut tho. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei Pathen. Nachate kah le hamna ngai hijinge. Thudih a thilpha bol nalungsung naipoi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Yon bol da ta hai deu. Mipite le nangma thudou jing ho hi. Hung lou pi chu. Tua huhhinga aum theina diuva. Hey. Salam, salam. Ipi kati diu ham, tiu hen lang, amen. Ha? Lou pi. Namtin thima kon, soh a kon kipah hen. Chungnungpen a Pathen loupina hihen. Lei chunga kipahte chunga chamleng hen. Hosanna, Hosanna, samin la sau. Jesu vahchoi la saute. Eihuhhing isohchat jal in. Vahchoi diu, salu chungnung, tuisih a kon nahin chingpa, tuni chana nalam hil jeng, nalkhoi deium vahchoi. Hamsang phangang lake nei la mun na, ham le vang in nasui jing hen. Sing song seng le vang ko ngai jing ko. Kahin lhah ve, dam in hung choi. Atu jou lou, chung Pathen ko, nachang tai tu. Kei nei kam ko, vang ko chani, nang lam hinna. Adin khompi ding, nang nangma in, numei, Evi na nasempi in, hiche bang chun Pakai le ka Pathen, amani jong phattheina naboh in, chi khai din phattheina naboh in, amani jong chi akhai jin, acha anaote ho jouse Pakai, pasal chu achanga phatthei lou, achanga, numei jong achanga phatthei lou hijal in, numei khat le pasal khat chu Pakai nupa dinga nana phudoh a, tuni geiya hiche nana phudoh, chondan hi Pakai, kajui jing theina lai jal uvin, loupina jouse nangma kapen, nangma kipa thu kasei, namin loupi kathangvah uvin ahi. Tunin Pakai, Haipi khosunga Pu Sanlun le a inneipi, phattheina boh jal a, chanu chapa hingthei a nakoi a, tunia chanu, insunga dinga chanu, aneopen, Hoineilam, Hoineo jong Pakai, nangma, aseng atuiya kona, phattheina boh jal a, atahsa jong ahi ding banga nakhansah, alungthim jong ahi ding banga nakhansah, pheilen banlen nasuh a, anu le apa sunga kona keng neidoh thei ding chan geiya Pakai, ahinna tuni chan geiya nakoipeh a, ahijal in jong nangma kipa thu kasei uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. Pakai, chanu, nangma nalungthim a na natoh a, nangma ngailutna lungthim a, alungthim a um jal a, nalhacha khat toh kicheng dinga, kigel lhahna nei jong hi Pakai le ka Pathen, loupi kasah uvin, chanu jal Pakai, chanu hi, tunia insung miten, gollhah, ahilou le Pakai, lhahna, kin loupi tah a gon ding kilhon in Pakai, chanu hi, phatthei boh achan ding pa hi, insung miten angaichat penpen toh lhon in, nalhacha in nathu a kon in phattheina thu tampi kasimdoh uvin, David panpi pa Pathen in Pakai, a in lhungkei napanpi a. David kelngoi chin banga nachin pa Pathen in, a in lhungkei nangman nachin a. David Pakai ana vengdoh jing, amelmate a kona ana vengdoh jing jeng pa Pathen in, nangma a in lhungkei nangman navengdoh jing jeng a. Chuteng le David Pakai le ka Pathen, thilse jouse a kona ana hoidoh pa Pathen chun tunia, kachanu Hoineilam jong hi, a in lhungkei a, thilse jouse a kona nangman navengdoh dingin, nakhut a kalhandoh jouvin ahi. Ajineina Pakai le ka Pathen, apasal a dinga jong phatthei boh channa, alhunna insung mite a dinga jong phatthei boh channa, chanu kahi dingin, mounu kahi dingin, inneipi kahi dingin Pakai le ka Pathen tunin, in a kona alhondoh a kona hi, nangman nalhagao in phatthei thahbeh naboh kit a, nalhondoh peh a, phatthei boh channa minu, phatthei boh channa chanu, phatthei boh channa inneipi kasoh dingin, nakhut a kalhandoh jouvin ahi. Pakai le ka Pathen, mi tampi dinga kitilkhouna mou phatah kahi a, mi tampi dinga kitilkhouna ji phatah kahi a, mi tampi dinga kitilkhouna minu phatah kahi thei dingin jong Pakai le ka Pathen, nangman phattheina boh a, minu lhingset jong nagasoh soh a, cha le nao a jong phattheina boh a, anaobu nangman nahonpi dingin jong nakhut a kalhandoh jouvin ahi. Alhadoh a insung miten jong Pakai, kachanu phatthei boh achang e ti pa hi amit a amu uva Pakai le ka Pathen, naloupina phondoh jing jeng theina dingin jong Pakai le ka Pathen, neiya kahin taopi jouvin ahi. Tunia Pakai, nanga kona phatthei boh achan theina dinga, insung miten ahin vailhah nau, chutile Pakai nalhachan phatthei kabohna hi, kachanu a dinga ahin lungkia vang boh channa hi a, naloupina ahin lungkia Pakai, achunga natahling jing jeng nahi dingin, chanu hi nanga kona phatthei bohna ngaichan, eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Angaina a kilolna kanei u envelope hi hin tin, aban tengle la khat kahin sah diu, chuchu keiho phat hung hi ding. Hoineu vin, hiche envelope hin lahpeh leu kipa um inte. Aban nunga hung doh pai pai, ding pai pai hen lang. La vang hi a track kan jui diu hi, hiche pa chu kahung kilo thei lou diu ahin. A track dungjuia kan sah diu ahi ti chu mipi. Ama kibah lung le tho bangin ahin semin, hiti chun, anu oi sunga kona kibah le kimsel a ahin vetsah a, anu le pa mopohna lentah ahin poh a, chate a dinga bol thei ding jouse ahin bol lhon a, lekha sim hin hen lang, lhagao lampi hijongle, ipi hijongle, chate a dinga angaicha jouse ahin bol lhon a, tuni nikho a hi amani chunga jong kipa thu kasei uve ahi. Chule ama jong nu le pa, u le nao in iti gelkhoh hen lang, iti khohsah jongle, ama a kona phatna, lungthim, chule Pathen ngaisahna, nungah hina a kona, houbung dan toh, Pathen dan toh kithoa, Pathen phatthei bohna, vaikondohpi thei ding lunggel umlouva, Bikash hi account da kapkani. Hujik laptop mistri hi, mangonda ei tharake haiba, kapkani screenshot. Sana khang hinkho aman sunga nolna umlou helin, seiset le chule minsetna, jachatna imacha boldoh louvin, sana khang hoitah in ahin mangin ahile, tuni nikho hin asopi ho chengse jong ama jalin hiche lai mun theng hin kading thei uvin, kipana thupha chule nungah theng hina, vaikondoh theina, vailhah theina kanei jeh uvin, ama chunga jong kakipah uvin, kipa thu kasei uvin ahi. Hitichun, keihon jong imacha ama a dingin pankhong jouna, chule a inchenna a dinga, akhoh laitah a pang thei ding ima kagonpeh jou pouvin, hijongle kangailut nau le, chule kahepina jal uvin, avaikondohpi dingin, avaikonna a mou phatah le, chule minu phatah lolhing tah ahung hi theina dingin, tuni nikhon nanite ho, naute ho, kakiloikhom nauva hin, kakipapina jal uvin, thilpeh kapeh nom uvin ahi. Ove, tulai phat tengle, insung mite kitimsel a, laiya hi kimu jou. Ijou tengle, nohphah tah a i um sang uvin, nohphah le helin navaikondoh masang uvin, bepa toh milam ho kimuto uvite. Tengle, insung miten jong milam ho saba eisempeh uvin, sachan eisempeh uvin, tin insung mite chunga jong kipa thu kasei uvin ahi. Chule, ti kikhop kichai kah a, navaikondoh vah nom uva ahile, gangtah in kimuto hitin, ikimuto masang uva, an neh masang a ikimuto lou uva ahile, hiche sachan hi kei houlim kahi jeh in, kachan lou kahi, hijeh chun, kei ti nei gelpeh uvin lang, chan masang uvin, kimuto te. Insung cheng ho, mi ni ga dindoh kiti hi hoipouva umlou ahin, tuni in kei jong avel a kahung din kit hi, alou theilouva kahung din hi, kakiphalam lheh jengin, hijeh chun houbung mite hon nei hetthempeh diu hi namasan, hung tao masan ahi ve. Ken kahin seinom chu, kanao Hoineo ahung jinei na ding ahin. Lamka langa kanaote ho, anite ho jouse ahung thei tapouvin. Hijeh chun amaho hin ahung thei, keiho la kahung theilou diu ahin. Hijeh chun thil neokhat beh bolpeh ute, ti chu nan phondoh ding ahi tia eihin thupeh jeh uva chu, alou theilouva kahung din kit ahin. Anite ho, Lamka langa anite ho, ani Nemchong ahin, ani Kim, ani Neltinkim, ani Lamisen nu ahin. Chule hilanga, Chungnunga ani Hatnu ahin, avoice ahin. Chuteng le ani Neikim ahin. Chule Gamlum phaiya aute ni, Boinu le Nemboi ahi khat in. Chuteng le, Chongpijang langa anite ho ahiuvin, hiti chun thil neocha khat hin sempeh uvin, hiti chu. Keiho katahsa hung lha thei hih jongle ven, hiche beh chu, inaovun, imin uva ani kiken dingin sempeh te tia ahin gon jeh u chun, ken sei thei hih lang, hiche beh chu nahin phon ding ahi tia kahung din kit hin, Kahung din kit vangin kiphalam aum lheh jengin, hiche khosunga ani lhing ahin hitin ahin hiti chun, ahung kitho khom khom uvin anao them. Thil neocha khat ahin gonpeh uvin, imacha hi hijongle, kahin gonpeh u thu chu, kainevin chabi hi hung kilah in lang, nalhunna a nakipoh thei dingin kahin gonpeh uve ti chu kaga phondoh ahi je. Thil jong sei ding la. Damsel in lang boi na chena Pathen phattheina boh tahen. Apha pangai ta. Kei masa uva Pathen kathangvah in. Chuteng le tuni nikho minister a ipanpi u Reverend Pu ahin, houbung lamkai ho ahin, chuteng le haosa upa chule ahung kikhom khom mipite ho jouse kangailutna kajana kahin pe. Tuni nikho a hiche lai muna kadin theina, ichan kalhun theina hi, kanu le kapa in, kaneo a pat a genthei tah a, taona puma eihin sem ham, hiche ho jal a hichan kapha ahin, chuteng le kanu jingkah sea Pathen in houin theng a, jingkah seh le taona a, achate keiho dinga eitaopi jal uva hichan kalhun u ahin. Hijeh in kanu le kapa chunga kipa thu kahin sei. Chuteng jongle ka u te chunga jong kipa thu kasei nom in. Cha ahin dop pat uva chu kei kaja jong achai. Ka u te jong kahou ngam poi, hou jong kahou ngam poi. Hijongle, Pathen in u te phatah tah eipeh in, gelkhohna neitah in, eihoto uvin eitin, kin ho eihin gonpeh uvin. Kei jong eisuboi pouvin. Sum le pai hihen, ilam hijongle ka u te hon chu jouse eigonpeh uva. Hitia chu tuni nikho a kin ho hi eigonpeh u ahin. Hijeh hin ka u te ho, ka u Chun ahin, ka u Boisi ahin, ka u Nei ahin, ka u Kin ahin. Chung cheh uva kipa thu kahin sei. Hijongle houbung mite ho, tuni mi hijat ka kin a neihung lhahpeh uva, neihung jep maipeh uva. Insung min itobang kikong jongle nangho napan lou uva ahile lolhing lou ding ahi. Nangho in ngailutna le khohsahna neitah in ka kin ho a neihung jep maipeh jeh uvin, nachung uva kipa thu kahin sei, chuteng jongle, jingkah, Sunday jingkah ahin, Wednesday nilhah ahin, chuteng le nute hon, kikhop khomna uva, chate ding uva eitaopi jing jeh uva, tuni nikho uva hi imu thei u ahin, hijeh in, houbung mite ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei. Chuteng jongle tunin TCFC, Bengaluru Pastor pa jong hi, ga kisei be le amaho, TCFC houbung in kahung kikona jong chu, houin muna thupi tah ahi, vailhahna taona jong eineipeh u ahi. Tuni, amaho chung cheh a jong kipa thu kahin sei kit e. Chuteng jongle khanglai chan khompi ho jong, tuni nikho hin thanom tah in hung lhahpeh uvin, chuteng jongle, decoration ho jong hoitah in eibolpeh uvin. Chuteng le, insung mi keiho in la kadei themte ho jong ngeitah in eisahpeh kit uvin. Jan lha in jong, program ho neineipi uvin, chuteng jongle, jan khang hijongle decoration ho jong, ibol kit uvin, nangho chung cheh a jong kipa thu kahin sei kit e. Chuteng jongle, tohkhomna camp a hihen ipi jongle Youth Club te in eikithopi uvin, ngaichatna chan a Youth Club te in eikithopi uva, tuni nikho a, kin ho a jong neihung lhahpeh uva, neihung jep hoipeh jeh uvin jong Youth Club te chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Pathen in houbung mite ho jouse, ithilpha bolnau, natohphatnau, nathilpha bolnau a Pathen in, hiche sanga, ajat sang, ajat ja in nangho chunga nahin lethuh tauhen ti chu kataona ahi e. Ken jong tuni nikho in thilpeh neocha cha kahin kong uvin hiche hi, kipah tah le ngailutna neitah a neisanpeh diu vin jong kahung tao kit e. Masapen in houbung ho, deacon ho khat penpen in hung lahpeh diu vin kahung tao. Aban in Women Society ho. Chule abanin BYF. Youth Club. Le abanin Children Department. Chuteng le tuni nikho a vahchoi la ngeitah in sah diuva, anaonu le insung mite in la deilen ho ngeitah le hoitah in sahpi jal uvin nang chunga jong kipa thu kahin sei, nang jong thilpeh kahin pe nom e. Tuni a kipa thu kahin sei le hichan chu hi in, kasei lhinglel, kasei khel, kasei val um le, houbung mite in Pathen min in nei ngaidam uvin tin kahung tave, kakipah e. Kakipah e, sei kit e.